Sonari sahat ma hita tu liturgi na palimahon, joujou asa marngolu na imbaru. Nunga ro jala nunga marsaor Ibana di hita nang di rohanta. Pangkorhonna molo sai burju hita mangihuthon Ibana dohot mangulahon lomo ni rohana, tangkas ma tapaihutihut liturgi on. Matius 5 ayat 3. Martua ma na pogos tondi, ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Matius 5 ayat 4. Martua ma na marsak roha, ai siapulon do nasida. Matius 5 ayat 5. Martua ma na lambok roha, ai tenanon nasida do tano on. Matius 5 ayat 6, martua ma na mauas male mida hatigoran, ai sipabosuron do nasida. Matius 5 ayat 9, martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Matius 5 ayat 11, martua ma hamu molo diinsahi halak hamu manang dipaburuburu manang dipatubutubu ragam ni hata na roa, na so tutu dompak hamu ala ni Ahu. Mateus 5 ayat 12, las ma rohamuna jala marolopolop, ai godang do upamuna di banua ginjang i, ai songon i do dipaburuburu angka panurirang na jumolo sian hamu. Matius 5 ayat 13. Hamu do sira ni tano on. Alai molo tung gabe ambar sira i, aha ma bahenon pasimpon? Nda tung na hasea be i. Sibolokonon nama tu balian asa didege halak. Matius 5 ayat 14. Hamu do panondang ni portibi on. Ndang tarbahen so sai patar huta na di atas dolok.